ndikonzera chanu usiku uno Baba, ndiphunzitseni, ndiyankhuleni, ndiziwiseni, ndizindikire china chake usiku uno. Ndasegula mtima wanga, ndasegula mtima wanga. Pemphera, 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 pemphera. Ndiphunzitseni Baba, ndiphunzitseni Baba. Tikawerenga 2 Chronicles chapter 1 verse 7. 2 Chronicles chapter 1 verse 7. Mulungu amamuza Solomoni akuti pempha china chilichonse chimene ukufuna ndipo ndikupangira ndipo ndikuchitira. Nawenso pa nthawi ino Mulungu akukupasa mpata akuti china chilichonse chimene ukufuna tapempha, tandiuza chimene ukufuna ndipo ndikuchitira. Nthawi ino ndi nthawi yapamwamba imene Mulungu akupasa mpata sopano akuti kodi ukufuna chani? Chimene ukufunacho tangoyankhula, tangonena ndikuchitira. Yamba kuyankhula chimene wewe ukufuna Mulungu akuchitire, ndipo ndikufuna ndikusimikizire kuti munomonso utuluka chimozimozi Mulungu akuchitira mu dzina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Yankhula chimene wewe ukufuna. Akuti anamuza Solomoni akuti pempha china chilichonse chimene wewe ukufuna ndipo ndikupasa. Solomoni anapempha nzeru ndipo Mulungu anampasa nzeru. Nkutheka iweyo sukufuna nzeru yayi, chilipo china chake chimene wewe ukufuna kwa Mulungu akuti pempha chomwecho, yankhula chomwecho ndipo Mulungu akuchitira. Right now, play. Ambuye ndipaseni nzeru za kusukulu. Ambuye ndipaseni zofunikira za kusukulu. Ambuye ndipaseni zofunikira pa khomo langa, pa nyumba yanga. Ndipaseni business, ndipaseni ntchito Baba. Pempha china chilichonse chimene wewe ukufuna ndipo Mulungu akuchitire. Play. Akuti chomwe ndizakumveni mukuyankhula, akuti chomwecho ndizakupangirani, chomwecho ndizakuchitirani. Kodi ukuyankhula chani choti Mulungu akakumve nthawi ngati ino? Ukuyankhula chani choti Mulungu akakumve nthawi ngati ino? Akuti zomwe ndizakumveni mukuyankhula, akuti zomwezo ndizakuchitirani. Ukamapezeka munomo akuti chongofunikira iweyo ndikuyankhula china chake, Mulungu akumve kuti ukuyankhula. Ngati sakumva ukuyankhula ndekuti akusiya chimozimozi. Ngati sakumva ukuyankhula ndekuti sulandira yayi. Akuti zomwe ndizakumveni mukuyankhula, akuti zomwezo ndizakuchitirani. Kodi mngelo wa Mulungu akamafika malo ano apeza ukuyankhula chani? Akuti ngati sapeza ukuyankhula akusiya chimozimozi, sakupasa zofunikira zako. Right now yamba kupemphera. Ambuye ndikufuna mundipase zokhumba za mtima wanga, zokhumba za sukulu yanga, zokhumba za banja langa, zofunikira pa ntchito yanga, zofunikira pa business yanga. Ambuye ndipaseni, ndifuna ndiyabe business, ndifuna ntchito. Pemphera. Akati zichitike monga mmene wapempherera. Kodi wapemphera chani chimene ukufuna kwa Mulungu? Kodi wapemphera chani? Akuti ika mawu mkamwa mwako kuti Mulungu akamapanga declare kuti zichitike monga mmene wapempherera, ukhale kuti wapempheradi, ukhale kuti wapemphadi china chake. Akuti ufuna chani? Akuti zomwe ukufuna ineyo ndikuchitira, zomwe ukufuna ineyo ndikupasa. Tangoyankhula, kodi ukufuna chani? Ineyo ndi china chilichonse chomwe ukufuna ndikupangira. Ndi chani chimene ukufuna iweyo ndipo Mulungu akuchitira. Play. Tangoyankhula, ineyo ndikuchitira. Zangosowekera kamwa lako kukayankhula china chake ndipo Mulungu akuchitire. Tikamawerenga Genesis chapter 1 verse 3 akuti Mulungu anayankhula akuti kukhale kuwala ndipo kunakhaladi kuwala. Kodi kuwalako kunachokera kuti? Akuti Mzimu Woyera umene umayandama pamwamba pa madzi. Akuti Mzimu unamva mawu a Mulungu achilengedwe. Akuti Mzimu uja unabweretsa kuwala. Akuti ndi Mzimu unabweretsa kuwala. Utamva Mulungu
Mulungu atayankhula kuti kukhale kuwala, panonso pali Mzimu wa Mulungu. Ukufuna ulenge china chake pamoyo wako, ufuna ulenge business pamoyo wako, ufuna ulenge ntchito pamoyo wako, ufuna ulenge machiritso pamoyo wako, koma kuti the criteria Mzimu wa Mulungu ukufuna umve kodi ndi chani chimene ukulenga pamoyo wako. Ambuye ndipaseni ntchito, Ambuye ndipaseni ntchito. Ndiye kuti Mzimu wa Mulungu ukwanisa chimenecho. Akuti Mulungu anangoyankhula kukhale kuwala, ndipo Mzimu wa Mulungu unabweretsa kuwala. Panonso yankhula china chake pamoyo wako. Kodi ufuna ntchito? Usanene kuti Ambuye ndikufuna ntchito, nena kuti ntchito ndayipeza, ndipo Mzimu wa Mulungu upangisa kuti ntchito imeneyo ipezekedi. Kodi ufuna machiritso? Tangoyankhula machiritso ndapeza, ineyo ndachira, ndipo Mzimu wa machiritso malo ano abweresadi machiritso. Kodi ufuna chani? Ndi mtendere pabanja? Ungonena Ambuye mtendere uja ndikuonanso pabanja langa, ndipo Mzimu wa mtendere upezeka malo ano ubweresa mtendere pamoyo wako. Kodi usoweka chani? Ndi promotion? Tangonena promotion yanga ija ndatengaso lero, ndayilandira lero, ndipo Mzimu wa promotion ukupezeka malo ano ukukupasa promotion yako. Kodi ndi chani chimene ukufuna? Akuti tangolenga ukhale ngati Mulungu. Mulungu akupasa kuthekera kodi ukalenge msiku la lero. Yamba kungolenga, uzingoyankhula zimene ukufuna moyo wako. Business ija ndayambako so mwezi uno wa September, ntchito ija ndayambako mwezi uno wa September, ananga achiritsidwa, zanga zili bwino. Uzingolengeza, uzingoyankhula zimene ukufuna pamoyo wako, ndipo Mzimu wa Mulungu ukupezeka malo ano ukhala ukwanilisa zimenezo. Yankhula, yankhula. Skulu yanga ija ndayambako so this September, ntchito ija ndayiyamba this September, business imavutavuta ija ndayiyambako so mwezi uno wa September. Tangoyankhula zimene ukufuna. Akuti Mulungu anaona kuti paziko pakufunika kuwala, masowekera kuwala, anangoti kukhale kuwala. Bempera, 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 bempera. Ndi usiku olenga, ndi usiku olenga, olenga chimene ukufuna moyo wako. Mulungu amamuza Solomoni akuti kodi tichani chimene ukufuna? Tangondiuza chimene ukufuna ndipo ndikupasa. Nawenso Mulungu akukuza chimozimozi, tangondiuza chimene iweyo ukufuna. Ukangondiuza ndikuchitira. Wapasika mwayi, mwayi wanga tumenewo sumachitika kawiri kawiri ayi. Usiku uno ndi usiku olenga. Kodi ufuna skulu? Tikulenga skulu pamoyo wako. Kodi ufuna ntchito? Tikulenga ntchito pamoyo wako. Kodi ufuna business? Business yo ikulengedwa pamoyo wako. Akuti Mulungu kodi analenga bwanji ziko la kumwamba ndi ziko la pasi? Akuti amangoyankhula kukhale kuwala, ndipo kuwala kumabwera. Kodi amabweresa zinthu zija ndani? Amabweresa zinthu zija ndi Mzimu wa Mulungu. Tikamawerenga Genesis chapter 1 pa verse ya 2 akuti Mzimu wa Mulungu umayandama pamwamba pa madzi. Kodi umapanga chani? Umangodikira mawu, ukangomva mawu uchite. Ndiye Mulungu anayankhula kukhale kuwala, Mzimu wa Mulungu unabweresa kuwala. Nawenso tangoyankhula, ukayankhula Mzimu wa Mulungu ubweresa kuwala kumeneko. Kukhale kuwala pa ntchito yako, pakhale kuwala pa business pako. Lenga chimene ukufuna iweyo ndipo Mulungu akuchitira. Play, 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 play. Thank you, Father. Thank you, Jesus. La parata ya zorano la maraso la jaraka ya bayatiazo lino la mariso la jarika ya boleazo ya bayata ya zorino la mariso la jarika ya boleazo ya bayata ya norino la mariso la jarika ya boleazo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Bempera, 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 bempera. Zikuchitika ndi moyo wako. Mzimu wa Mulungu akuchita chimene iweyo kuyankhula. Mzimu wa Mulungu akuchita zimene iweyo kuyankhula. Ndipo ndifuna ndilengeze pa moyo wako ngati wansembe wa Mulungu, monga mmene Eli
analengezera kwa Hana kuti zichitike monga mmene wapempherera. Nanenso ndikulengeza moyo wako kuti zichitika monga mmene wayankhulira, zichitika monga mmene wapempherera, zichitika monga mmene walengera zabwino pa moyo wako mu dzina la Yesu Khristu. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha nthawi yapamwamba imenenso mwayika pakati pathu. Mzimu Woyera, mphunzitsi wamkulu, takonzeka kuti tikamve chiphunzitso chanu, takonzeka kuti tikaphunzire kudzera mwa inu. Katiyankhuleni, katiphunzitseni, katizuzuleni, katiunikireni, katisogolereni kudzera mawu anu mu dzina la Yesu Khristu. Mosataya nthawi tikufuna tiwerenge mawu. Tiwerenga 2 Timothy chapter 3 verse ya 1 pakana 5. Mawu akuti, udziwe kuti pa masiku otsiriza kuzafika nthawi yovuta. Anthu azakhala ozikonda, okonda ndalama. Mawu okamba za masiku otsiriza. Pa masiku otsiriza kuzafika nthawi yovuta. Anthu azakhala ozikonda, okonda ndalama. Kuzikonda komanso kukonda ndalama. Onyada, ozikuza, onyoza Mulungu, osamvera anakubala awo, osayamika ndi oyipisa zinthu za Mulungu. Azakhala opanda chifundo, osapepeseka ndi osinjirira anzawo. Azakhala osazigwira aukali, odana ndi zabwino, opereka anzawo kwa adani awo. Azakhala oopa chilichonse, ozitukumula, okonda zosangalatsa malo mokonda Mulungu. Azasamala maonekedwe ake okha achipembedzo, nkumakana mphamvu zake. Anthu otere uziwalewa. Pa masiku otsiriza akuti kuzakhala anthu otero, ozikonda, okonda ndalama, osaopa Mulungu. Ndiye kuti osachita mawu a Mulungu. Paja kuopa Mulungu sikupita kutchalichi, ndichonje. Akuti kuzachuluka anthu osaopa Mulungu. Ndeno kusaopa Mulungu ndi kusachita mawu ake. Kapena kumopa Mulungu ndiye kuchita mawu ake, osati kupita kutchalichi. Funso langa usiku uno ndirakuti, kodi masiku otsirizawo ukatione tafika kwa masiku otsiriza kapena sitinafike? Kodi zizindikiro zoti tili ku masiku otsiriza ndi zitizo? Akuti pa masiku otsiriza kuzakhala anthu ozikonda. Kodi panopa kulibe anthu ozikonda? Aliko. Kuzakhala anthu osaopa Mulungu. Kulibe anthu osaopa Mulungu? Aliko. Zomwezo tanthauza kuti tili mu masiku otsiriza. Komano pali kusiyana pakati pa masiku otsiriza ndi kumathero a masiku. Haleluya. Pali masiku otsiriza ndi masiku akumathero. Pa chizungu kunena kuti last days and end times. Pali masiku akumapetopeto ndi pali masiku akumathero. Ndeno Bible unena kuti
tisakhale anthu osazindikira. Tikuyenera kuzindikira kuti kodi ndi nthawi iti imene ali masiku osiriza, ndipo ndi nthawi iti imene kuli kumathero. Funso langa ndakuti kodi zomwe zizachitike ku masiku osiriza ndi chani, nanga zomwe zizachitike ku masiku akumathero ndi zitizo? Tinamvapo za mkwatulo, tinamvapo alipanga nduzo kuti mkwatulo ndi chani. Mkwatulo ndi chani? 1 Tesalonica chapter 4 tiyambire pa verse ya 14. Mawu akuti paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Nanunso makhulupirira zimenezo kuti Yesu anafa naukanso? Timakhulupirira zimenezo? Paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu azawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Haleluya. Amen. Anena munthu wamba amene azaukitsidwe ngati? Akuti anthu amene amakhulupirira nda Ambuye Yesu. Akuti amenewo ndi amene azatani? Azaukitsidwe. Nasatira ndani? Ambuye Yesu. Kusonyeza kuti Ambuye Yesu akutani? Ambuye Yesu akubwera. Koma kuti azabwera kuzatenga anthu amene ali otani? Ochita mawu. Ndimene ananenera nzathu. Ochita mawu. Chifukwa kuchita mawu ndiye kukhulupirirako. Akuti iwo amene amakhulupirira, okhulupirirawo ndi amene azaukitsidwenso. Si wina aliyense azafe naukanso ayi. Akuti yekhayekhayo amene afa akukhulupirira, ndiye kuti ameneyo pa tsiku lomalizalo azatani? Azaukitsidwanso. Mwina funso limene uyenera kumazifunsa usiku uno ndilakuti nditati ndife leroli, kodi ndizakhala mmodzi mwa anthu amene azaukitsidwenso kapena sindidzaukitsidwa? Nanga ndi atiwo amene ali ndi kuthekera kuti azaukitsidwenso akafa? Mawu akuti ifeyo tikukhulupirira, timakhulupirira kuti Ambuye Yesu anafa pa mtanda paja, ndipo anataninso? Anaukanso. Andi ife amene takhulupirirafe ndipo tikukhulupirirabe za Ambuye Yesu, tikazafa tili okhulupirirabe, ndiye kuti nafenso pa tsiku lomalizalo tizatani? Tizaukitsidwa. Pa verse ya 15 akuti tsopano tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini, ife amoyofe osala mpaka kubwera kwa Ambuye, sikuti tidzawasiya kumbuyo amene adamwalira aja ayi. Akuti omwe anamwalira aja sizasiya kumbuyo. Pazakhala mfuwu wa mawu angelo, ndipo pamenepo Ambuye mwini azatsika kuchokera kumwamba. Anthu amene adafa akukhulupirira Khristu azayamba ndiwo kuuka. Pambuyo pake ife amoyofe osalafe tizatengedwa pamodzi nawo m'mitambo kuti tikakumane ndi Ambuye mu mlengalenga, osati pa dziko lapansi. Akuti Ambuye Yesu azatsika kuchokera kumwamba, koma azafika pa dziko lapansi ngati? Ayi. Akuti azakhala chabe mtimo m'malengalenga.
ndeno akazakhala malengalenga chizachitike ndi chani? Akuti pali magrupu awiri a anthu. Pali anthu omwe anafa kale, koma anafa akukhulupirira, anafa akuchita mawu, anafa akukana tchimo, anafa akukana chigololo, anafa akukana maboza, anafa akukana katangale. Akuti anthu amenewo azakhala oyamba kuukisidwa. Azaukizidwa ndi chani? Akuti kuzakhala lipenga, lipenga lizalira. Akuti wina aliyense lipengalo amene anafa kalero, akuti lipengalo azalimva. Akuti iwo amene anafa mwa Yesu Khristu, iwo amene anafa akukhulupirira, akuti iwo azaukisidwa. Chifukwa chani? Cha lipenga lija akuti lalira. Akuti matupi awo amene anali m'manda muja azalandira mphamvu inake osati imene tikuyiziwa yayi. Akuti mphamvu yapaderadera yomwe izapangitse kuti matupi awo aja azaukisidwe, nanyamuka nakakumana ndi Ambuye Yesu mmalengalenga. Ndi akuti anthu amene akadali pa dziko lapansi, iwo amene akuchitanso mawu, akuti nawonso azamva kulira kwa chani? Kwa lipenga lija. Akazamva nawonso ataninso azanyamulidwa. Pazakhalanso mphamvu inake yapaderadera. Mphamvu imeneyo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Kapena Mzimu Woyera uzatenganso anthu aja nakakumana ndi ndani? Ndi Ambuye Yesu malengalenga. Umenewo ndiye timati mkwatulo. Pali mkwatulo ndi kubwera kachiwiri ka ndani? Ka Ambuye Yesu. Chifukwa chani amati kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu? Kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu chifukwa pa nthawi imeneyo Ambuye Yesu azapondanso pa dziko lapansi. Koma mkwatulo si kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu ayi. Chifukwa Ambuye Yesu azathera malengalenga. Mawu akunena kuti Ambuye Yesu azasika kuchokera kumwamba, azafikira malengalenga. Kenaka lipenga lizalira. Amene anafa mwa Yesu Khristu azaukisidwa nakakumana nawo. Amene akadali moyo ndipo akukhulupirira, akuchita mawu, nawonso azakwatulidwa, azatengedwa ndi Mzimu Woyera nakatani? Nakakumana ndi Ambuye Yesu. Umenewo ndiye timati mkwatulo, osati kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu. Ndi zosiyana. Ndeni makamba kuti pali masiku osiriza, ndeno pali masiku akumathero. Mawu akuti pa masiku osiriza kuzakhala anthu ozikonda okha, okonda ndalama. Zimenezi tikuziona panopa. Ndiye kuti panopa tili masiku osiriza. Kodi masiku osiriza azathera patipo? Chomwe chizathese masiku osiriza ndi mkwatulo. Ambuye Yesu akazangooneka malengalenga, ndiye kuti masiku osiriza atani? Masiku osiriza atha. Panopa tili mnyengo ya masiku osiriza, koma tikukhalabe ndi moyo chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu ukadali pa dziko lapansi. Koma mkwatulo ukamabwera, Mulungu akuzatenga mzimu wake pa dziko lapansi. Ndiye iwo amene ali ndi mzimu wa Mulungu azatengedwera limodzi nakakumana ndi ndani? Ndi Ambuye Yesu malengalenga. Ndimakamba unena kuti mzimu wa Mulungu ukhoza panga manifest pa moyo wako ngati mphamvu umakhala pa iwe. Ukhoza panga manifest mzimu wa Mulungu ngati nzako chabe amangokugwira pa mkono, tiyeni ku chalichi. Ena afe tabwera kuno leroli chifukwa mzimu wa Mulungu anatigwira pa mkono, tiyeni ku chalichi. Ndiye kuti ndi mzimu wa Mulungu ndi iweyo ali ngati nzako. Nzako zikavuta akhoza kukusiya,
mukhoza kukhala anthu awiri komano mukhoza kusiyana. Chifukwa chani? Ndi nzako chabe. Komano ngati nzako uja ali mkati mwako, akamachoka ndiye kuti muchokera limodzi. Ndeno kwa anthu aja amene akuchita mawu, amene akukhulupirira, ndiye kuti mzimu uja unali ngati nzawo uja, mzimu unabweretsa utchali chuja, umasiya kuyenda ndiwo, umabwerano mkati mwawo. Ndakuti pa tsiku lomaliza zizachitika ndithu, anthu awiri azakhala ali pamunda akulima, koma iye amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwake akuti yekhayo ndi amene azanyamulidwe. Chifukwa chani? Mulungu akuzangotengapo mzimu wake yekhayo, ndiye iye amene mzimu uja anamulola kuti akhale mkati mwake izakhala ngati transport yake yopitira kwa ndani? Kwa Ambuye Yesu malengalenga. Zomveka bwinobwino. Tikamati kumapeto, masiku osiriza kapena mkwatulo, sikuti ziko lizangotha basi mitambo kungogwa pasi anthu akufera pomwepa. Ayi, sizakhala choncho. Ayi, akuti lipenga lizalira. Lipenga likalira akuti ndi mzimu wa Mulungu amene azamve kuti lipenga chatani lalira, akundifuna. Mzimu wa Mulungu anabwera bwanji pa dziko lapansi? Akuti monga amene mzimu wa Mulungu unabwerera pa dziko lapansi, momwemonso mzimu wa Mulungu uzataninso uzapita. Mulungu kumwambako anaona kuti pa dziko lapansi ananga akuvutika, ndi apulumutsa bwanji? Pakufunika plan. Ndikati ndingowayankhula kuti iwe amidu izimenezo ayi saamva. Chifukwa chani? Language imene amidu amamva ndi language imene newe ndimayankhula ndizotani? Ndizosiyana. Ndikangoti iwe jemu tasiya zimenezo saamva. Ndino kuti tipange bwanji kuti anthu amenewa azimva? Akuti kumwamba anakhala pasi, akuti pakufunika munthu, pakufunika mmodzi mwa ifeyo asanduke ndani? Asanduke munthu. Ndimakonda kuyika example ngati ifeyo ndife anthu, ndiye kuli nyerere. Ndichoncho eti timaziona nyerere eti? Nyerere zija zikamayenda ukathira shuga pena pake zimalondera kumene kulya kuli shuga, zikachoka kumene kuja zakhuta zimafunanso zitani? Zipite malo ena. Ndokaza iweyo ngati munthu kuzoona mnyerere zija zikuyenda, ndio zaona pena pake pali zenje kapena pali mazi, uli koma nyerere zimenezi zikangolowa mazi amenewa ndiye kuti zafatu, si choncho? Ndiye weyo ngati munthu ukazipulumutse bwanji? Unene kuti we nyerere usapite umeneko zimva? Sizimvatu. Ndichoncho eti? Pokhapokha iweyo munthu usanduke nyerere eti? Ukasanduka nyerere upite kusogolo kwa nyerere zija, ukazisogolera ukakhote upite kumene mazi kulibe, ndiye kuti wazipulumutsa zonse zija. Ndichoncho eti? Koma ndi mawu ako nyerere zija sizani? Sizimvayi. Chimodzimodzi ndi ifeyo pa dziko lapansi. Adamu atatinamiza, atatipanga corrupt, tachimwa, panalibe munthu wina amene akanatani? Akanatipulumutsanso opanda ndani? Opanda Yesu Khristu. Koma kodi Yesu Khristu kumwambako akanangoti anthu anga pa dziko lapansi apo siyani zimenezo zipanga ni ABCD, tikanamva ngati? Ayi. Mawu akuti Mulungu ndi mzimu. Tikawerenga Yohane chapter 4 verse 24 akuti Mulungu ndi mzimu, ndipo ompembezayo ampembeze mu mzimu komanso muchoonadi. Ndiye ngati Mulungu ali mzimu, ifeyo tili kuthupi, timva? Sitimva. Ambuye Yesu anapempha akuti ndiloleni ndani ndipite, komano bola mukandizazise ineyo mwandani? Mwa munthu ngati Mzimu Woyera. Kera anabwera akuti ukhala ndi ndani? Ukhala ndi mwana. Ndikhala ndi mwana bwanji? Akuti ndi mphamvu ya ndani? Ya Mzimu Woyera.
ukhala ndi munthu kuzera mwa ndani? Mwa Mzimu Woyera. Ndiye kuti Yesu uja potiona ifeyo ngati nyerere kuti ndena kuti ndisanduke nyerere ndikapulumutse anthu aja, ndi sanduka bwanji? Akuti ndi mphamvu ya Mzimu Woyera ipite mwa munthu nakalenga munthuyo ndi chani? Ndi Mzimu Woyera. Ndi pamene Mzimu Woyera ndani anabwera pa dziko lapansi ngati Ambuye Yesu kuti atipulumutse ifeyo. Andi Ambuye Yesu akutengedwa pa dziko lapansi, akuti ophunzira anaona Ambuye Yesu atangonyamuka ngati kamvuluvulu akukwera mabwera kutiko kumwamba. Ndiye mawu akuti monga mmene anabwerera momwemo akupitira, momwemonso azabweranso. Ndifake nena kuti pa tsiku lomaliza Mulungu akuzachotsa mzimu wake pa dziko lapansi. Ngati Ambuye Yesu anakwera mmwamba ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, nafenso tizanyamulidwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Kodi Mzimu Woyera umenewo uzachokera kuti? Kwati Mzimu Woyera umenewo uzakhala mkati mwako, kwa iwo amene akuchita mawu, kwa iwo amene akhulupirira, akuti amenewo Mzimu Woyera ukhala mkati mwawo. Ndipo pa tsiku lomaliza Mzimu Woyerawo uzanyamula nakakumana ndi Ambuye Yesu malengalenga. Umenewo ndiye timati mkwatulo, osati kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu. Nanga kubwera kachiwiri kwa Ambuye Yesu kuli pa ndipo. Haleluya. Ndeno mkwatulo uzapanga mark the end wa my last days, kapena masiku osiriza. Panopa tili masiku osiriza, koma mkwatulo ukangofika ndiye kuti tachoka masiku osiriza tapita kumathero amasiku sopano. Ndiye kodi zomwe zachitike kumathero amasiku ndi chani? Iziko silizangotha amene ena afe timaganizira kuti mwina zuwa lizangogwa pasi, kapena nyanja basi madzi pena paliponse. Ayi, akuti anthu akazakwatulidwa moyo uwu uzapitira chimozimozi. Ena anu muzati nali ndikang'ono kanga sindikaona kasowa, kazakhala kuti Mzimu wa Mulungu watani wakatenga pita limodzi. Chifukwa chani? Kamachita mawu, kamakhulupirira, kamapemphera. Ndiye mkwatulo wafika akuti azanyamukira limodzi ndi Mzimu wa Mulungu kumapita. Ine mwana wasowa, mwana sindikumuona, kumapita ku polisi ndithu kapanga ripoti, ananga sindikuwaona, amuna anga sindikuwaona. Chifukwa chani? Mzimu Woyera amene anali mwa mwana uja amusowesa kumpitisa kutiko kwa Ambuye Yesu malengalenga. Ndakuti ena timafunsa ife tinayamba kuzimva kalekale zoti Ambuye Yesu akubwera. Makolo athu anafa kalekale, koma Ambuye Yesu tikuwaonayi. Kodi ali kutiko? Akuti zimenezi zichitikabe. Akuti tikumbukire kuti kwa Mulungu siku limodzi lingati zaka zingati? 1000. Ndipo zaka 1000 zingati siku limodzi. Ndipo akuti chimene Mulungu akuchedwera ndi chani? Akuti akufuna kuti iweyo ulape kaye, azibale ako alape kaye, ayambe kaye kuchita mawu. Akuti tikamba kuchita mawu taona Ambuye Yesu akuonekera malengalenga. Koma ngati m'bado wathu sukuchita mawu, ndiye kuti Ambuye Yesu sabwera kwaye. Akufuna kuti iweyo ulalikire kaye mawu, anthu ambiri amve za chipulumutso, kuti apulumutsidwe. Ndiye ukamaona kuti ife tikukalamba Ambuye Yesu akubwera, ubweranso m'bado wa anawa akukula akukalamba, Ambuye Yesu akubwera, usanene kuti ndizaboza. Ayi, komano Ambuye Yesu akuti akutimvera chisoni, akudikira ifeyo. Akamaona pa dziko lapansi, akamaona banja la kwanu, akuti kodi ni ndani amene angapulumutsidwe? Anthu amenewa akukonda ndrama. Kodi ndi ndani amene angapulumutsidwe? Anthu amenewa akukonda zigololo. Kodi ndi ndani amene angapulumutsidwe? Katangale wazaza pa Malawi, katangale wazaza mulilongwe m25C, katangale wazaza pa dziko lapansi. Kodi ndi ndani amene angapulumutsidwe? Sindipita panopa yayi, ndifuna kuti ndidikire kaye, mawu anga alalikidwe kaye kwambiri, kuti anthu ambiri amve za chipulumutso.
kuti apulumutsidwe. Ndeno Ambuye Yesu akamachedwa akudikira iweyo, akufuna kuti usinthe kaye. Ukangosintha tiaona Ambuye Yesu akubwera. Iwo amene amachita mawu akazakwatulidwa chizachitike ndi chani tsopano? Omwe ali pa dziko lapansi, poti Mzimu wa Mulungu wachokapo, akuti azakhala mavuto akulu. Omwe ali pa dziko lapansi akuti pamenepo ndi pamene pazabwere chani? Pazabwere zija za 666. Poti Mzimu wa Mulungu wachokapo, akuti tsopano Satana azakhala ndi mpata woti alamulire. Panopa kulamulira ndi chani? Ndi Mzimu wa Mulungu. Koma Ambuye Yesu angobwera kuzatengapo awo amene ali ndi Mzimu wa Mulungu, akuti azasiya anthu amene alibe Mzimu wa Mulungu, ndipo azasiyapo ndani tsopano? Satana uja kuti atilamulire. Ndi asanena kuti tsopano dziko lindilanga, ngati mufuna kudya mulandirekayi chizindikiro choti inuyo ndinu ana anga. Kodi chizindikiro choti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu ndi chani? Timati cha Mzimu Woyera mkati mwako. Ndeno Satana nayonso azafuna akhale ndi chizindikiro chake. Mzimu wa Mulungu wachokapo, ndakuti inuyo ndinu ana anga. Ngati ufuna kuti uzidya, ngati ufuna kuti ukagule shopu ija, uvomere kaye ndikulembe 666 pa mphumi pako. Ukakana ulole titenge chikwanje tidule mutu wako. Nena kuti ndine mwana wa Yesu Khristu, tikudule mutu. Haleluya. Ndangati mwa ife panopa tinganene kuti ndidule ni mutu, komano sindikugwadirani. Chifukwa kungokumana ndi wakuba pa msewu, uli ndi ndalama, angoti tandipasa chimene uli nacho, apo ayi futi umangozusa manjako mwamba, tengani zonse zimene mufuna, koma moyo wanga ndani ndisiyireni. Koma kodi pa siku limenelo woyipa uja kamasati panopa sopano nditani? Ndikudula khosi ngati sundigwadira. Kodi ndangati mwa ife zanene kuti okay ndidule ni khosi, komano sindikugwadirani? Ndangati pa nthawi imeneyo tingazapange zimenezo? Nanga chifukwa chani panopa tikulephera kuti corruption iwe ine zakuba ayi ndakana ndizichita mawu a Ambuye Yesu? Za simple. Ndimangofuna kuti usiku uno ndingosiyanisa, kodi mkwatulo ndi chani, nanga kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu ndi chani? Akuti Ambuye Yesu akazakwatula anthu aja amene akuchita mawu malengalenga muja, akuti kumwamba kuja kwakhala zinthu zosiyanasiyana zochitika, kwakhala phwando. Akuti umene uzakhala ngati ukwati wa ifeyo akhristu ndani? Ndi Ambuye Yesu. Mwambamo kukachika zinthu zimenezozo kwa zaka zingati? 7. Ndiyoti pa zaka 7 mwambamo kuli madyerero ndi Ambuye Yesu. Pasipa anthu amene sanakwatulidwe akuvutika, akuzunzika. Akuti kenako madyerero aja akatha, Ambuye Yesu azasika nawo akhristu aja pa dziko lapansi, ndi uzakhalanso zaka 1000 ndi anthu aja. Kumeneko ndiye kubwera kachiwiri kwa ndani? Kwa Ambuye Yesu. Chifukwa nthawi imeneyo Ambuye Yesu azapondanso pa dziko lapansi. Koma mkwatulo sikubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu, chifukwa sazaponda pa dziko lapansi. Mkwatulo ndi pamene Ambuye Yesu azangobwera malengalenga, natenga anthu awo kuwapitisa, kenaka kumwamba kukakhala kupereka mphoto. Iweyo ndinakupasa nzeru zoti uziphunzisa ana Sunday school, umaphunzisadi. Ndakupasa nyumba uzikhala uko, ndakupasa mphaso yako uzipita uko. Iweyo umaphunzisa mawu, landira mphoto yako. Iweyo umapereka, landira mphoto yako. Akuti anthu aja akwatulidwa aja akalandira chani? Akalandira mphoto. Kenaka madyerero ndi Ambuye Yesu. Kenaka azasikaso limodzi ndi Ambuye Yesu kubwera pa dziko lapansi. Kumeneko sopano ndi kubwera kachiwiri ka Ambuye Yesu. Zikusiyana ndi mkwatulo. Haleluya.
akazabwera pa dziko lapansi nakhala kwa 1000 akuti kenaka sopano kuzabwera sono chiweruzo sopano akuti onse sopano azatani azaukitsidwa ndi amene anafa mu uchimo. Poyamba amene anaukitsidwa ndi amene anafa mwa Yesu Khristu. Eti omwe anafa mwa Yesu Khristu aukitsidwa poyamba nthawi ya mkwatulo. Then kumapeto akuti omwe sanaukitsidwe aja chifukwa cha uchimo wawo akuti nawonso sopano azayitana kuti bwerani kuno tikuwuzeni zenizeni, inuyo munali ndewu, inuyo mmanama, inuyo mmapanga izi, tchimo ili ndili, kodi tunama? Akuti ndinedi, kuwaonesa pa screen, ndinedi apo. Akuti aha, poti mwaziwa kuti ndinudi, sopano malo anu ndatiwo nyanja chani ya moto. Akuti moto osazima, moto osazima, komanso moyo osatani, moyo osatha. Ndiye kuti moyo wako wonse osatha uja kumangotani, kumangolira moto. Ndiye kuti anthu akuchosedwa mu jahena mmene kuli kumoto kale kubweretsa kutani, kubweretsanso mu nyanja ya moto. Azachoka ku jahena chiweruzo kungowaonesa kuti inu mapanga izizi, kenaka kwaponya. Then ena aja amachita chifuno cha Mulungu aja, amachita mawu aja, akupita kutiko ku paradise kukhalanso moyo wamuyaya. Haleluya. Kodi ifeyo tipatipo? Funso limene uzifunse mazuwa ano ndakuti kodi ndati ndife leroli, kodi neyo ndipita kuti? Kodi ndizakhala munthu woukitsidwa koyambirira kapena ndizaukitsidwa kachiwiri? Ndiye kuti pali kuukitsidwa koyambirira, palinso kuukitsidwa komaliza. Iwo amene azaukitsidwe koyambirira ndi amene azaukitsidwe nthawi ya mkwatulo, koma iwo azaukitsidwe nthawi ya kumapetopeto ndiye kuti azangoweruzidwa ndikuponyedwa mu nyanja ya moto. Kodi ifeyo mkwatulo utati uchitike leroli, kodi tipita kutiko? Ndi funso limene usiku uno ukuyenera kusinkhasinkha. Kodi Ambuye ineyo mutati mbwere leroli ndipita kutiko? Akuti imfa imabwera ngati mbala. Tisamangonena kuti Ambuye Yesu akubwera azabwera ngati mbala, kodi ali kutiko sakubwera. Imfa nayonso ikamabwera imabwera ngati mbala. Ndiye kuti iye amene afa mwa Yesu Khristu ndiye kuti wakwatulidwa. Chifukwa chani? Akuti pa tsiku lomaliza omwe anafa mwa Yesu Khristu azakhala oyamba nakakumana ndi Ambuye Yesu. Kodi iweyo utati ufe leroli ukupita kutiko? Uzakwatulidwa kapena wafa mu tchimo? Tiyeni tikakonze nyengo yathu panopa, osati tikatani tikafa. Ziphunzitso zoti tikafa kenaka tinene kuti abusa atipempherere kuti tikakumane ndi Mulungu sizoonayi. Ukafa mu tchimo ndiye kuti iweyo wasemphana ndi chani? Ndi chipulumutso. Mawu akuti iwo amene anafa mu tchimo akuti amenewo sazaukitsidwa, ndipo iwo amene afa mu chikhulupiriro chawo akuti iwowo azatani? Azaukitsidwa. Ndeno si zenizeni zoti yayi tiyeni tiapempherere iwo amene anafa. Akupemphera unafa kale ndiye kuti ukitsidwa? Ayi. Ngati wafa mu tchimo palibe ulaliki umene ungakutani, ungakuchose mu tchimo utafa kale. Mawu amene angakusinthe, angakuchose ku tchimo kubwera ku chipulumutso ndi amene wewe ukumva uli ndi moyo. Koma ukafa palibenso kuti uzamvanso ulaliki winanso. Haleluya. Zili mawu a Mulungu akuti Lazaro atafa, komanso wolemera uja atafa, akuti onse aja anakakumana ndithu mu mphepete mwa ndani? Mwa Abrahamu. Akuti at least timansi tokhato ningotani ningopisamo chabe lilime langa ndikupsa kuno. Akuti malo amene mwayikidwawo si ofananayi, ndipo simungatani, simungayenderani. Ayi. Akuti chabwino ndamva, muloleni
Lazaro atani aukisidwe, apite akatani akalalikireko, akauza zibale anga kuti ndikumva inezi ndizenizeni sitani, akuti aprofeti aliko kale kumeneko, apostolo Simwela aliko kale kutiko kumeneko, alalikira ngati saamva ndizawo, uyu sangatani sangapite koswayi. Ndifuna ndikuwuzenichi, zimaoneka simple tikakhala ziko lapasi, koma mmodzi mwa ife akapita akaona amene zinthu zilili, ndi pamene amakhala ngati kuti ngati atangobwera pa ziko lapasi azalalikire kuti anthu atani apulumutsidwe. Zikusiyana ndi matenda awa ngati HIV, wina akayitenga amati ndipite ndekha ndiyifalise tipite ambiri, komano si chipulumutso yayi. Ukachitaya ukakafika kuja sumafunakonso anthu ena abwerekonso ayi, umalakalaka utabwera pa ziko lapasi kuti uzalalikire. Koma Mulungu akuti ndakupasani kale apostolo kuti akutumikireni, kusonyeza kuti olo munthu atakulalikira uli kale kujahena kujako palibe chimene ngatani chingasinthike. Nthawi yosinthira nditiyo ndinoyi, ndi nthawi ya pamoyo tikatani ukalingalire za moyo wako kuti uli Ambuye ndili pa ndipo, Ambuye sinthani moyo wanga, Ambuye ndithandizeni ndiyambe kuchita mawu. Haleluya. Pamene ulipo ndofuna kuti kanthawi kochepa ungoyima napemphera kuti Ambuye ndamva mawu anu, sinthani moyo wanga, sinthani moyo wanga. Panga chisankho lero, ndifuna ndiyambe kuchita mawu anu. Pemphera, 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 pemphera. Baba, ndamva mawu anu, ndifuna ndikhale mmodzi wochita mawu anu. Ndifuna mzimu anu ukhale mkati mwanga, mzimu anu ukhale mkati mwanga. Baba, mkwatulowo ndisasemphane nawo, mkwatulowo ndisasemphane nawo. Ukakhala kufa ndife mwa Yesu Khristu, ndife okhulupirira. Pemphera, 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 kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu anu, kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu anu, kuyambira lero ndikhala mmodzi wochita mawu anu. Ndikusirira iwo amene anakwatulidwa, ndikusirira iwo amene anafa mwa Yesu Khristu. Ndamva mawu anu, ndikafa mwa Yesu Khristu, ndikafa mwa inu, ndikuti pasiku lomaliza ndidzaukitsidwa nakumana nanu malengalenga. Baba, chimenechi chisomo chimenechi chisandipitirire, chisomo chimenechi chisandipitirire, nanenso mkwatulo ndisasemphane nawo. Pemphera, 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 pemphera. Lingalira za moyo wako, lingalira za moyo wako. Nenesa kuti Ambuye kuyambira lero ndiyamba kuopa za mawa, ndiyamba kuopa za mawa. I'll fear tomorrow, I'll fear tomorrow. Ndifuna chipulumutso chanu. Pulumutsani moyo wanga, pulumutsani banja la kwathu, pulumutsani mtundu wa kwathu, pulumutsani area 25C, pulumutsani area 25, pulumutsani Lilongwe, pulumutsani Malawi. Pemphera, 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 pemphera. Ambuye, pulumutsani moyo wanga, musangopulumutsa moyo wanga yayi, kumbukiraninso moyo wa banja la kwathu, kumbukiraninso moyo wa mtundu wa kwathu, kumbukiraninso moyo wa area 25C, kumbukiraninso moyo wa wina aliyense amene ndithu andiyandikira. Play, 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 play. Pemphera, pemphera, pemphera. Baba, lipenga likamazalira ndizakhalenso okonzeka nanenso. Ndipaseni chisomo chimenechi kuti lipenga likamazalira nanenso ndizakhale okonzeka. Akuti lipenga likazangolira akuti azamve ndi mzimu wa Mulungu. Kodi mzimu wa Mulunguyo amene azamve, amene azayitanidwe kubwerera kumwambako, kodi azakhala mwa iwe? Akazakhala mwa iwe muzakwerera limodzi, akazakhala mwa iwe muzanyamukidwa limodzi. Kodi iweyo mzimu wa Mulungu uli kutiko? Ali mkati mwako kapena angokugwira pa mkono? Tiye kutchalichi ukamve mawu, ukamva mawu uyambe kuchita. Koma nthawi zambiri ukumabwera kutchalichi kumva mawu koma
pamene osachita mawu, akuti Mzimu wa Mulungu amakhalabe ngati nzako kumangoyenda nawe osati mkati mwako. Akuti tsiku ndi limodzi lomwe uzamve mawu napanga chisankho choyamba kuchita mawu, akuti tsiku lomwelo Mzimu wa Mulungu azakhala mkati mwako. Tsiku lomwelo Mzimu wa Mulungu azakhala mkati mwako nakhala part of you, ndipo pa tsiku lomaliza muzatengedwa limodzi. Nthawi ina liyonse imene ukumva mawu a Mulungu zingati Ambuye Yesu akugogoda pa khomo la mtima wako. Tikamawerenga mawu Chivumbulutso chapter 3 verse 20 akuti ndikugogoda pa khomo la mtima wako, ukazandisekulira ndizalowa mkati mwako nacheza nawe. Kodi ndangati mwa ife timamva mawu nasekula mtima wathu kuti Ambuye Yesu chezani nane, Ambuye Yesu ndiyankhuleni, Ambuye Yesu khalani mfumu ndi mpulumutsi wanga. Akuti nthawi zambiri timangomva mawu nangowamva kungowayankhula, komano Yesuyo sitimamulandira iyayi. Timangomuyankhula Yesuyo, koma Yesuyo tisakumuziwa iyayi. Akuti ndi usiku wapamwamba ukalingalire za moyo wako. Kodi Ambuye Yesu ndakuyikani pati mu mtima mwanga? Kodi Ambuye Yesu ndakuyikani pati mu mtima mwanga? Kodi mwalowa mkati mwanga kapena ndangokugwirani nsanja ngati nzanga? Akuti tsiku likubwera, akuti lipenga likazangolira, Mzimuwo ngati ali ndiwe azakusiya, koma ndi Mzimu mkati mwako amene azakutenge nakumana ndi Ambuye Yesu. Kodi Ambuye Yesu atati afike usiku uno, kodi akutenga mupitira limodzi? Ambuye Yesu atati abwere usiku uno, mkwatulo utati uchitike usiku uno, kodi upitira limodzi ndi Ambuye Yesu? Imfa akuti imabwera ngati mbala, kodi utati ufe usiku uno? Tizanena kuti wafa mwa Yesu Khristu. Ambuye Yesu akubwera, akuti akubwera iye amene wakonzeka ngati Mzimu wa Mulungu ali mtima mwako. Mzimu wa Mulungu apezeka mu mtima mwako ngati ukuchita mawu. Akuti Mzimu wa Mulungu ukubwerera iwo amene akuopa Mulungu. Mawu akutiuza akuti pa masiku osiriza akuti kuzakhala anthu osaopa Mulungu. Akuti tiyeni tikakhale anthu oopa Mulungu. Kuopa Mulungu sikupita kutchalichi, kuopa Mulungu sikuwerenga Baibulo, kuopa Mulungu sikuphunzitsa mawu a Mulungu. Akuti kuopa Mulungu ndikuchita mawuwo. Pamene ukuchita mawu a Mulungu ndiye kuti kumuopa Mulungu. Pamene ukuchita mawu a Mulungu ndiye kuti wakonzeka kubwera kwa Ambuye Yesu. Ndangati mwa ife takonzeka kubwera kwa Ambuye Yesu? Ndangati mwa ife tasiya katangale? Ndangati mwa ife tasiya chigololo? Ndangati mwa ife tasiya maboza? Akuti ndikubwera ndipo ndasaba ng'ono, ndikubwera iwo amene akonzeka, ndikubwera kuzatenga tchalichi langa. Tchalichi si building tikuiziwa iyayi. Akuti tchalichi ndiweyo ngati Mzimu wa Mulungu uli mkati mwako. Ambuye Yesu akubwerera iwo amene Mzimu wa Mulungu uli mkati mwawo. Akuti amenewo tenga kachisi wanga, ndikubwera kuzatenga kachisi wanga. Ambuye Yesu sakubwera kuzatenga CCP, sakubwera kuzatenga Roman Catholic, sakubwera kuzatenga Seventh Day, sakubwera kuzatenga Light Carriers Church. Akuti ndikubwera kuzatenga tchalichi langa. Tchalichi la Ambuye Yesu ndi munthu amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwake, ndi munthu amene akuchita mawu. Kodi iweyo ukuchita mawu? Akuti ndikubwera kuzatenga iwo amene amapembedza mu uzimu komanso mu choonadi, osati amene amapemphera Sunday, osati amene amapemphera Saturday. Akuti zimenezo ndilibe nazo ntchito, ndikungofuna anthu amene akupembedza mu uzimu komanso mu choonadi, osati wa Seventh Day, osati wa Katolika, osati wa CCP. Akuti ndikubwerera iye amene akupembedza mu uzimu komanso mu choonadi. Kodi iweyo uli patipo? Kodi upembedza Mulungu mu uzimu komanso mu choonadi? Ambuye Yesu akuti ndikubwera, khala okonzeka. Kodi wakonzeka kubwera kwa Ambuye Yesu? Ndi wokonzeka ngati wayamba kuchita mawu? Ndi wokonzeka ngati Mzimu wa Mulungu ali mkati mwako? Ndi wokonzeka ngati wakhulupirira? Akuti timakhulupirira ndi mu mtima.
tikamawerenga kwa Roma chapter 10 akuti iwo amene akhulupirira akuti amenewo apulumutsidwa. Akuti nanga tikhulupirira bwanji ngati mawu sitinamve? Nanga mawuwo tiyamva bwanji ngati sanalalikire? Nanga olalikayo alalikira bwanji ngati sanatumidwe? Akuti ena azabwera nalowera pa windo nayamba kutumikirani. Akuti kwa amenewo akuti simusalandira chipulumutso chanu. Akuti ukakhulupirire ndekuti upulumutsidwa. Akuti kukhulupirira sitimakhulupirira ndi kamwa lathu yayi, akuti timakhulupirira ndi mtima mwathu. Tikamawerenga Acts chapter 15 verse 8, Ambuye Yesu akuyankhula akuti Mulungu amene amaziwa za mtima mwako, amene amaziwa zimene ukuganiza, amene amaziwa zimene ufuna ukachite mawa kapena zimene ufuna uchite in the next 2 minutes, akuti ameneyo amaziwa kuti mwana uyu wakhulupiriradi, mwana uyu wasiya tchimo, mwana uyu ayambadi kuchita mawu a Mulungu. Akuti akasimikiza kuti iweyo wakhulupirira, akaona mu mtima mwako, akuti amatenga mzimu wawo nayika mkati mwako. Mzimu wa Mulungu umene uli chipulumutso sumabwera mkati mwako ndi abusayi. Abusa alibe mphamvu zoyika mzimu chipulumutso mkati mwako, koma kuti ndi Mulungu yekha amene amaona mkati mwako kuti mwana uyu wamva mawu ndipo wakhulupirira, mwana uyu wamva mawu ndipo wayamba kuchita mawu amenewa. Akuti Mulungu akasimikiza zimenezo amatenga mzimu wake nayika mkati mwako. Kodi ungamunamize Mulungu? Akuti abusa ukhoza kuwanamiza kuti kuyambira lero tiyamba kuchita mawu, koma Mulungu sungamnamize. Ambiri mwa ife timaona ngati Ambuye Yesu tinalandira, komano tinangowayankhula pamaso pa abusa kuti Ambuye Yesu ndakulandirani, koma Yesu ameneyo sitinamulandire. Kumulandira Yesu ndi pamene Mulungu atenga mzimu wake ayika mkati mwako, akasimikiza kuti ndithu iweyo wasintha, akasimikiza kuti ndithu iweyo uyamba kuchita mawu. Kodi ndangati mwa ife tinasimikiza kuti tiyamba kuchita mawu? Ndangati mwa ife tinangoyankhula za Yesu Khristu koma sitimachita za Yesu Khristu? Akuti ambiri mwa ife ndiziphamaso, tinangomuyankhula Yesu Khristu komano sitimachita za Yesu Khristuyo. Timangonyamula Baibulo koma zomwe zili m'Baibulozo sitimachita. Timangolalikira mawu koma mawuwo samatilalikira ifeyo, sitimachita za mawuzo. Akuti nthawi yakwana tikasinthe tikachite. Ambuye Yesu akubwera, Ambuye Yesu ali pafupi, akubwera iweyo amene wapanga chisankho chokachita mawu, akubwera iwo amene apanga chisankho chokachita mawu. Kodi usiku uno Ambuye Yesu akungokukumbusa akuti tikubwera. Kodi wakonzeka? Kodi yankho lako ndiloti chani? Kukonzeka sikumalira zambirimbiri yayi. Kukonzeka kubwera kwa Ambuye Yesu sikufuna kuti abusa akupempherere, sikufuna kuti upite utchalichi yayi. Kumene uliko ngati ukundimva, chiphaso chopitira kumwamba, chiphaso chokhala okonzeka ndikungopanga chisankho wekha kuti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Akuti Simon Peter atalalikira mawu, tikamawerenga Acts chapter 2 verse 37, akuti anthu anamfunsa, anthu anakhuzidwa, anafunsa akuti kodi ifeyo tipange chani? Akuti Simon Peter the apostle sadanene kuti bwerani kwa ine ndikupempherereni. Akuti anangowauza mawu amodzi akuti lapani, lapani, lapani. Kodi kulapa zitanthauza chani? Kulapa zitanthauza kuti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu, ndasiya tchimo ndiyamba kuchita mawu. Simon Peter sananene kuti bwerani kwa ine ndikupempherereni, sanabwere kuti bwerani kwa ine ndikutiuseni ziwanda, ayi, anangoti lapani, yambani kuchita mawu. Nanenso kumene ukundimva ndikuwuzanso chimodzimodzi, pamene wagwadapo kumene uliko ungopanga chisankho msiku la lero kuti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu, kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Ndipo Mulungu amene amaziwa za mumtima mwako akangosimikiza kuti zimene kuyankhulazo ndi zenizeni, akuti ayika mzimu wake mkati mwako. Mzimuwo ndiye chipulumutso chako. Basitu chipulumutso chako ndi mzimu wa Mulungu mkati mwako, ndipo mzimu wa Mulungu mkati mwako umabwera
ndi kungoyamba kuchita mawu. Palibe m'busa amene azayike dzanja lake pamutu pako kuti ulandire mzimu chipulumutso mkati mwako. M'busa akuzayika dzanja pamutu pako nangokupasa mphamvu ya machiritso, mphamvu yopemphera malilime, koma osati mphamvu chipulumutso, osati mzimu chipulumutso. Ndi nthawi yapamwamba yoti ungopanga chisankho kuti Ambuye kuyambira lero tiyamba kuchita mawu anu. Thank you Father, thank you Jesus. Landira mphamvu yapadadera pa moyo wako, mphamvu ya chisomo kuti ukayambe kuchita mawu. Pawekha sungakwanise, koma kakwanise kudzera mwa Mulungu mu dzina la Yesu Khristu. Simeoni m'Baibulo akuti Mulungu anachita kumuwuza akuti iweyo sufa iyayi mpaka na utazamuona Ambuye Yesu, utazamuona mwana wanga. Ndipo Simeoni sanafe ayi mpaka na Ambuye Yesu kubadwa. Ndipo Simeoni ataona Ambuye Yesu anayankhula mawu akuti tsopano lakwana siku loti Ambuye munditenge, lakwana siku loti ine tsopano ndife. Chifukwa chani? Ndaona Ambuye Yesu, ndachiona chipulumutso, ndakumana ndi chipulumutso. Ndikupempheranso moyo wako kuti iweyo ngati ukundimva, ngati ukupezeka munomo, iweyo Mulungu akupase chisomo. Imfa isakusate, imfa isakusate, imfa isakumane nawe mpaka na pokhapokhapo Ambuye Yesu ndithu atakhazikika mu mtima mwako. Pamene wafoka imfa ikutalikire, pamene wafoka imfa ikutalikire. Pokhapokhapo iweyo uli wokonzeka kukumana ndi Ambuye Yesu, akuti pamenepo ndi pamene imfa izakhale nzako. Komano ngati Ambuye Yesu sunalandire, imfa isakhale nzako. Ndikupemphera chisomo chimenechi uzayankhule ngati Simeoni kuti aha, lero lisopano chipulumutso ndachiona, lero lisopano ndamuona Ambuye Yesu. Akuti pamenepo imfa ikhoza kukhala nzako. Usasatengedwe ngati sunakhulupirire. Chisomo chimenechi chikhale pa iwe komanso pa banja lako, chikhale pa iwe komanso mtundu uno wa 25C, mtundu uno wa Lilongwe, Amalawi. Landirani chisomo chimenechi, imfa isakutengeni ngati simunakonzekere mu dzina la Yesu Khristu. Muthokoze Mulungu pa chimene uchitira. Tango muthokoza Mulungu pa nthawi yochepa. Chipulumutso chili pa moyo wako, chipulumutso chili pa banja lako. Muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu, muthokoze Mulungu. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Zosaza njala kulamanja. I just want to bless you. Atate mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha chisomo chanu, tikuyamikani chifukwa cha nthawi yapamwamba imene munali nafe. Atate ndikuthokozani chifukwa cha mphatso ya chipulumutso imene mwasisira pa ana anu. Ndikuthokozani chifukwa cha mphatso ya chipulumutso imene mwasisira mu mzinda uno wa 25C. Atate mukatamandike, mukakwezeke. Baba, ndipemphero langa kuti chisomo chimenechi chikhazikike mwa ana anu oyipayo asalandenso mu dzina la Yesu Khristu. Kayikeni mochikumbu mtima nthawi zonse mwa ana anu, akazindikire kuti mukubwera ndipo nthawi ina iliyonse muzabwera ngati mbala. Ndipemphero langa Baba kuti ana anu nthawi zonse muzikakumbutsa kuti mukubwera, nthawi zonse muzikakumbutsa kuti muli pafupi, nthawi zonse muzikakumbutsa kuti akhale okonzeka mu dzina la Yesu Khristu. Atuluke ndi kuwala, atuluke ndi chisomo chanu, atuluke ndi kukondedwa malo ano
mu dzina la Yesu Khristu, amen.